You no go fit do anything. You no go fit do anything. I go settle that matter. Nothing wey you go do. You no fit do anything. Hi guys, it's your boy Mr. Proxy. As you all know, I always stand by the truth and nothing but the truth. My people, another saga don happen. Every day, clash of titans. I don't know. Every day things dey happen. But today again, another matter don sup. This woman or this young girl here, she say she has something to tell us and she want us to be of help to her. So young girl, come closer. Wetin happen? Like this, na between me and my roommate, my bestie for school. Okay. As I just dey like this now, I no know my bestie dey friend my papa, my father o. My man wey don reach to born and mate. My bestie now dey date my father, dey collect money from him hand. So now me, I don try tell her, ask her the thing, and she dey tell me say whether my father, abi say no be my father she dey date o, say even if my father, say wetin I go do am. Na make I say I go bring the matter come give you, make you for settle am, because I no dey like how person dey follow me stay for the same house, come dey date my father o, my father like this o, man wey don reach to born and mate. I say Your best friend. My best friend like this, my Dating your popsy. Yes, my popsy. As in, she dey wipe am. She dey wipe am. She dey give am wiping squad. I dey tell you back to back. And now you dey jealous or what? No be say I dey jealous. I no like the thing. How my best friend go dey date my father? Oh, you don't like the act. Yeah, I no like it. E no make sense. And comot that one, comot the old age sef. Now, she be my friend. I understand. I go like feel like say my friend dey date my father. But why she dey come go betray you like that? I no really know. I no know wetin she get for mind. So now, what do you want me to do as a person now? I want you to call her, question her, make she talk reasons why she dey go date my father, because I no like her. Make she stop am. Now, have you tried to confront her? Have you confronted her in any way? Have you asked her the reason why she's wiping your father? I don follow her talk for room like this. She no dey give me any better answer. Na make I say I go carry am come. Okay, she no dey give you any cogent reason. Yes. Why she's wiping? Why she's lukakuing your father? I dey tell you, she no dey give me any better reason, no reason at all. But your father sef, him get olosho eye. But why your father go dey wipe your own? But he know say na your bestie. He know say na my roommate be that o. Oh, your father is even aware of the whole situation that she's your roommate. Na my roommate be that. She's your best friend. Yeah, na my roommate be that. And he's busy lukakuing her, wiping her. I dey tell you. Ah, now wow, something must kpai a man. Why are some men like this? Why are they fond of doing this? Even if my father dey even dey come dey go toast am sef, she no suppose fall my hand as she my bestie. I understand your point. This is very disheartening, very annoying. Your own best friend, you discover that she's wiping your father, lukakuing your father. It's no, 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 no. Anyway, now you are in the right place. I'll help you out. You say I should call her. Yes, to ask her to know the reason why she's enjoying your father. Guys out there watching this video, you guys have heard from her. Let's see what we can do, because I don't like drawing conclusion from one-sided story. I like to hear from the both side before I draw my conclusion. Let's see what we can do to help her by calling the friend. Let's interrogate her. Don't forget to like and share. Finally, I was able to put a call across to the bestie. Your bestie, that girl get touch of ashawo sha. You know, I know how I take relate to people like that. She said she's coming over. Understand? I just told her I get some package for her. I get some deal for her. So she says she's coming. Just calm down. I hope you no cause commotion when she come here. No, no. I hope no cause trouble. Na me carry the come. Na she be this. Oh, so you come report me because of say I dey follow your father. No, wetin I go do before? Ah ah. You look me finish. You start and say, ah ah, you tell me, see me see wahala. You come explain say your father no dey give you anything. We be roommates. Say make I help her run things with her father, so that say from there she go dey see small small thing inside. I go on my own o. I come go follow her papa. Calm down first. Let me hear out. I come go follow am o. He come dey wipe me o. No be say na she dey even dey enter the thing. Madam, calm down first. No dey rush. You were saying something like this girl arranged with you to wipe her father. Yes. So that she can make money from it. Yes, because you no dey give her money. Come, is it true? Na true talk she dey talk for here. I no go deny the fact. But why she go dey come talk say she wan settle down with my father, say she wan marry my father, my roommate go come marry my father? But which family that one wan happen? I no go allow her do that one. Say she wan marry my papa. Since you dey open your mouth, ta, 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 like tap wey dey fall, wey no get control. You get sense? I don dey package with her. You no mean say make she go dey go fall in love with my father. No be to go fall in love, I go tell her. Why I no go fall in love with your father? Why I no go fall in love with her? You send me. Na you introduce me give your father. Na you introduce me give your father. Okay, what of the time wey you go? Hey, it's okay. E no go end. It's okay. It's okay. Come, come first. Do you know you are foolish? I'm not. Your nut no dey work again. How can you advise your best friend to go ahead and wipe so that you can make money from it? Do you know what it means? Now your best friend now is comfortable. She's enjoying your father now. Now you are jealous because you want to settle down. How can she settle down with my dad? I will settle down. You cannot settle down with him. E no go happen. But you no go fit do anything. Make I show you, I don already get belle for am, papa. I don already get belle for am. You hear me? I go settle down. I go settle down with am. Nothing wey you go do. Wait, madam, calm down first. You sef, eh? Make I tell you. Do you know that what you're doing is wrong? Knowing fully well this girl, she's your best friend, and she told you something. She cooked up something for you. You sef you fall into the trap. How can you allow yourself to be used by old man to make money? Now you want to settle down. Una make an agreement say na just to make money from am. Na to just make money o, make the matter for end. She say she don go fall in love with am. Fall in love with father of how many children? Okay, fine. See where your foolishness starts. What if your father see this video? What if your father see this video? Na him greediness. So no, make am no give me money. Na make me do arrangement. Do you know that your father can get you arrested? You both connive, set him up, dupe your father. You, madam, that's olosho one. You, that's you don dey do this thing for long. You don dey do this. I just dey on my own jejeje o. Na you say make I go follow your father run package because of say he no dey give you money. Na my fault, na my fault I fall in love with am. You no go marry am o. I go marry am. I go marry am. No just smile o. No just smile o. No just smile o. You mumu, grade 1 na you be, grade times 10 na you be. Na my father na cause am, e good for am. Your father go see this video. Make he see am. And he go disown you. Make he see am, e good for am. Make he see am. You, I no get anything to talk because na you go play the part of ashawo for there, olosho vibe for there. Now you wan settle down. You wan kukuma take the business as a family business. You wan sit on top the business, another person father. You no get shame. You sef, eh? Longer throat dey your mouth. You get longer throat. Yeah. There's nothing I can do about this case. You open your way for her. Now she don enter, she go continue. She no go fit marry my father. You go work. I go marry. See, I don already get belle for am. I need to see that your father. Oga, I need to see that your father. Madam, let's go.